Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua teman-teman yang ada di dunia per-YouTuban atau di dunia pertutorialan yang hobi kepo dengan tutorial-tutorial yang menarik. Dengan salah satunya yang bakal kita bahas kali ini, tutorial cara membuat suara seperti di Google. Jadi, contohnya misalkan kita mau bikin suara kita seperti Google, tapi dengan kata-kata yang kita inginkan. Seperti contoh, ada beberapa orang yang suaranya ketika dia view di YouTube itu seperti suara Google. Terus ada yang nada dering handphonenya, nada dering Google dari suara Google. Dan di situ sangat mudah dipahami dan sangat mudah kita kerjakan untuk pembuatannya. Tutorial cara membuat membuat suara seperti Google itu simple dan sangat simple banget dan gratis. Langkah yang pertama yang harus kita lakukan adalah menyiapkan dulu kata-katanya. Nah, setelah siapkan kata-kata, kita pergi ke satu alamat, kita buka Google Chrome. Dan di Google Chrome ini kita buka yang namanya alamat webnya itu text.com. Nah, nanti linknya saya akan sertakan di deskripsi. Dia ini tugasnya adalah mengkonvert seperti sama halnya dengan video YouTube yang kita convert menjadi MP3. Mungkin hampir sama seperti itu. Nah, di sini setelah kita masuk ke sound of text, di sini kita tinggal milih sesuka kita. Dan di sini kita dipilih pertama kali banyak pilihan bahasa yang akan kita gunakan. Di sini ada bahasa Inggris, bahasa Indonesia, Jepang, dan lain-lain. Dan di sini karena kita ingin bahasa yang membicarakan suara Google itu adalah bahasa Indonesia, maka bahasa Indonesia di sini. Di voice kita isi dengan language-nya Indonesia. Terus langkah selanjutnya teks. Di teks ini simple, kita bikin kalimat yang akan kita buat dengan contoh kalimat seperti ini. Jangan lupa subscribe ya. Nah, setelah seperti ini langsung kita klik submit. Setelah itu kita coba play. Jangan lupa subscribe ya. Nah, jadi di sini sangat simpel, aplikasi ini sangat simpel dan hanya perlu kita klik di teks, terus kita submit, terus dia akan otomatis di sini play. Nah, di sini jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa subscribe ya. Oke, siap. Dan setelah itu untuk penyimpanan audionya di sini hanya tinggal kita klik download. Setelah kita download, maka ada akan aksi seperti ini di bawah atau di folder download biasanya kalau kita lihat file manager. Jangan lupa subscribe ya. Nah, kalau itu bisa langsung ditampilkan. Tapi kalau kita ingin lihat hasil kita di mana letaknya tadi, kita buka saja langsung ke file manager atau file ini. Kita cari di sini folder audio download. Ada beberapa contoh yang sudah saya buat. Di sini kemarin saya pernah bikin untuk notifikasi nada dering WhatsApp saya, dan saya bunyi kayak gini nih. Play. Mas ada WhatsApp. Nah, jadi untuk notifikasi yang bakalan kita bikin untuk kita gunakan di nada dering, baik itu di grup WhatsApp, di chattingan WhatsApp, SMS, nada telepon, dan lain-lain bisa kita buat sesuka hati kita di sini. Terus yang barusan kita buat tadi adalah jangan lupa subscribe ya. Ini tadi filenya sudah ada di sini.
Dan di sini audionya HD, lumayan bersih kalau kata saya, walaupun dengan kapasitas yang sangat kecil, 9,02 KB. Di sini formatnya audio MP3. Kita coba play. Jangan lupa subscribe ya. Nah, di sini sudah tersimpan otomatis di file download. Oke, kita kembali lagi ke menu. Tinggal bagaimana lagi kalian ingin mengeksplor atau ingin mengetik apa yang ingin kalian bicarakan. Misalkan di sini kita teks, kita coba lagi kata-kata kalimat bagikan video ini jika bermanfaat. Nah, setelah kita klik seperti ini, dan ini bukan kalau bisa ya dibagiin lah, namanya kita berbagi kan ya. Oke, terus kita lanjut ke submit. Otomatis dia akan ke convertkan lagi menjadi formatnya MP3. Boleh kita play. Bagikan video ini jika bermanfaat. Nah, bagikan video ini jika bermanfaat. Terus yang lebih menguntungkan lagi, di sini history yang kita bikin pertama itu bakal masih ada di bawah. Begitu terus sampai nanti kita bikin lagi video satu lagi, audio satu lagi, maka dia historinya akan tetap ada di sini. Nah, jika tidak kalian keluarkan. Oke. Ini caranya sangat gampang, gratis, dan mudah digunakan dan mudah dipahami. Kita atur kata-kata dan kalimat sesuka kita biar kita nggak mengalami gimana ya, atur kata-kata kita ya kita terserah, yang untuk mau nada dering atau untuk apa itu bisa kalian atur sendiri sesuai. Mungkin itu aja video dari saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel saya agar saya selalu bersemangat membangun channel saya yang baru ini. Dan saya akan selalu membagikan aplikasi-aplikasi dan cara penggunaan beberapa aplikasi di handphone. Next, dalam satu hari saya akan upload satu video. Jangan lupa selalu ikutin saya, aktifin loncengnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.